rero jengirwa ko mvuga ati Natacha amateka yiwe Natacha musavye muyazi sayo norida kuririmba kurinda kuvuga kandi nti Natacha afitiye kirine cyane amari no muziki w'u Burundi gose. Natacha niwe muntu ashobora gufata itangazamakuru akariha agaciro. Voilà, reka rero aho hantu ndahagarara. Natacha atandukanye n'aba baririmbyi n'abandi baririmbyi kazi bo ngaha mu Burundi. Kobwa imbere yuko basaba kurongorwa umwana wa 18 usanga muri ville yaparitse. Tureke muri ville ntituvugeho mu Kamenge. Ntituvugeho handi. Ubu abana bakiri bato ne basigaye baja guparika. Bakobwa baza mwisubireko. Mutazogera mu myaka 25, 26, 27 ngo dukeneye kurongorwa. Batangura kurira. Ida zobashira indani muzokwaba mushira kuri stati ngo zokwibera umugore wa Yesu. Yesu azoza kurongora. Nuru umugore wa Yesu itware neza uronka umugabo mutazoba abagore bo mu kabari. Hari je no namana bivuze hari umugore wo mu nzu, hari umugore wa kabare, hari umugore wa plage, hari umugore wa hehe, hari umugore w'ihoteli. Urumva ico kintu muticaye mucige ko namwe bwe bakobwa mwisubireko nta muntu azobashira mu rugo. Tuwantu bantu b'Imana amahoro bari namwe twe turameze neza cyane nizere ko namwe mumeze cyane. So my name John Mabo tarakora sabone cyo subscribe no bikore kugira ngo ibintu bigire neza cyane. Uno munsi rero natewe iteka ryo kwakira ngaha Mabuci link abeni aro musumero kwa menyo masoyinya ateka menshi amaze gukorera byinshi kino gihugu yaratutswe yarangayitse yarafashwe nabi ariko ntiyafite intege yagumanye kuhaje ibintu byigisha ko buryo ufise kuhaje ntucike intege ibintu byose urabigirako of course ibintu byose biza kurandika iwawe turamugarukanye Kenyezi aruka kwibaruka ariko ushobora kuvuga ngo uracari mu kiriri bari ibyo uracari mu kiriri canke kwa kundi nyene gukunda akazi ndacari mu kiriri ariko kuja mu kiriri ntigisigura ko ncandika gukora no kandi unakeneye no gufungura kandi voilà n'umwana guma yakeneye amata guma yakeneye pampers umva nce nicara nacinjira les amis byiki gihe nta bintu byagusaba igihe ari hani Bujumbura n'amaboko no gukora je nanje ni mdomo wangu ego ariko rero banza uramutse abantu ba agiye ko tubagira ko baramutse reka ndabaramutse cyane abakunzi banje we love you ndabakunda gose ivyo murabizi ko ndabafise ku mutima kandi nshimira abantu bamwe bavuga gute banyibarutse n'abanyibarukije abana banyibarukije navya byose ngigo ndabashimira n'abagaciro cyane kabisa kuko si byabose kandi umutima wo gutanga wamara umutima wo gutanga niba utanabemeye ibyo bemeye babishikane kugira ngo tugume muri bwa bumwe na cyane umeze neza rero yameze neza nawe gute bisaba cyane n'umusada kuzanye kugira ngo tuganire amakuru ariko aravuga mu gisata cy'umuziki muri industry Natacha arorije aba influencers Natacha wewe mubona gute muri muziki wacu cyambere na mbere Natacha mbanze ndamushimira parce que ivyo yakoze ntibikora abari bo bose kandi amateka yiwe sayu wari we wese cyo kintu tuciukanye ikindi naco Natacha ibi bintu yabikoze abikora n'umutima umwe umutima w'urukundo kandi sijyambira nabikoze ga c'est pas la première fois sivyo ko Starboy sijyambira gi siko twibukanye yuko bayidison bose bahora bagenda umva sijyambere ahubwo gusa ngigwe ko mvuga ati yakoze n'imyaka Simbizi yarakoze muri indasi kubona Simbizi yuri indege akayurizwa na Natacha cyo kintu ni cyambere ndakigarukako cyo n'amateka adoja hanze
reka ngirwe kuvuga ati Natacha murazi noneho ko ari umuririmvyikazi wo mu Burundi, umurundikazi cyambo ciwe ati ni umurundikazi agororotse, vraiment n'umurundikazi agororotse. Rero je ngirwe kuvuga ati Natacha amateka yiwe, Natacha musavye muyazi sayo norida kuririmba kurinda kuvuga kandi Natacha afitiye kinini cyane amari no muziki w'u Burundi gose. Natacha niwe muntu ashobora gufata itangazamakuru akariha agaciro. Voilà, reka rero aho hantu ndahagarara. Natacha atandukanye n'aba baririmbyi n'abandi baririmbyi kazi bo ngaha mu Burundi. Gute? Baratandukanye cyane kuko agaciro aha aba influenceur sivyo, agaciro aduha siko abandi bigeze baduha canke baduha. Ico kintu tucibukanye. Natacha n'umuririmvyikazi azi kubahira ikintu umuntu icari akakimwubahira. Natacha n'umuntu yandika amateka akayandikisha n'Uburundi, Uburundi bukamenyekana hirya no hino biciye mu muziki. Nk'ubu bushimwe Natacha amaze kuronka nta n'undi muririmbyi araburonka hano mu Burundi. Tubwizanye ukuri. Twama tubona benshi bagenda hanze ariko bakagenda bonyine. Voilà, ndakigarukako. Abagere wabo bakamusiga. Aha, muga Natacha azi ko agiye kuronka agashimwe canke agiye mu tuntu kanaka twivyunguka. Nigera asiga umu influencer inyuma, sivyo? Nigera asiga manager wiwe. Mu gihe tuzi yuko aba bandi baririmbyi bajabutse bagenda bonyene. Sivyo? Niho duhora tuce twumva ngo bagiye kuririmbira hehe mu tuzu tw'abandi, mu mazu y'abantu, mu tuzu tw'amasongo, mu biki. Muga Natacha ni ibintu ruhora byama biri khayel. Ariko rero aru bama biyita abami ngo abamikazi. Mwamikazi dufise mu Burundi no Shaye John Mab. Nta mwamikazi wo mu muziki tuzi nka Natacha. Abandi bicare bakubuza. Aba bose bicare. Ni bicare baze barakumirido umwamikazi agira rengane. Kuko izina umwamikazi rifise nyene ryo. Sivyo? Kandi no mu bikorwa rega ubwami. None ibikorwa biragaragara. Kuko hari ibikorwa nivyo byivugira. Baba ngo kurasega ariko. Mana inchuro maze kuvuga kuri Natacha ko ndamusega ndazize kandi ni nyinshi. Wenyene yaremeye. Mafu. Bizera yemeye ati twe turasega pe. Ntaco. Mbega wotega aho bakaguha. We nawe ugasega ukaba muri iyo nzi ya sona nyoko utari kurasega uwo muntu utaze kugaburira n'inyabaki. Ko uhawe n'Imana burya ikibi bihimba twabihawe kugira tuvyicarike. Reka tubisegeshe ntaco. Burya bajya bari muzi ngufi bavuga ngo bagiye ngo gusegesha amaguru yabo bosega bakaba les amis tuze turubahana. Hari umuntu nabonye yandika avuga nti ibintu turiyamirije agapaje tuzobona kapostinze gatukanabi cyakavuga nabi muri ndikazi Natacha. Kuko Natacha si muririmbyi kaza kwe kuvugwa nabi muri ibi. Ico coco amateka ya naje ni jeje nyene rinka uwiteka umukobwa Dismas mukazana wabududuye jewe jenyene nije no mwitaburiza convocation ati Natacha ego general wabwiye mafu liwe mugabo ututse Natacha kwamurira ku gahanga nivyo Imana kubyizagira n'amateka yifitiye nukuri hari ibintu neza kuko agiye deja ubushimwe azana hano mu Burundi sivyo amateka akora ukuntu yitaho abandi atita basi atiyise icari atiravye kwari atiravye ica ivyo amaze gushikako n'umuntu w'agaciro Natacha cyane n'umuntu w'agaciro. Natacha yubahane n'ibyiwe byose nabiwe bose kabisa. Aragiye mu gashimwe Samani Africa. Mbega arayuriye nguyo bana barashitse amahoro. Nabonye ahantu babashikirije kwanze aho hotel. Ifite na salon. Ifite na chambre. Urayibo. Musanzwe muzi ko Burundi Natacha uhinduye akazi.
mu bisanzwe abandi baririmbyi nibarabira kuri Natacha iyi nduru nzokoma ndayikoma abandi baririmbyi rabira kuri Natacha n'importe none nta management mufise tamahire no ndimwo tamahira birimo babihebe none bari mu muziki bako barondera iki aterera muziki ubunya none imyaka baririmbye sibyo okay dufatire kuri basatu mugaje sindamuriye ku gahanga kandi yihanganye dufatire kuri satu dufatire kuri ba kidumu sibyo saba legend ntibaririmbiye rimwe na ba Natacha sibyo ntibaririmba rimwe na ba Natacha ntibaziriye rimwe mbega wombwira gute yuko umugabo nka Fizo umugabo nka Satbi umugabo nka Kidumu bashaka kurushwa ubwenge n'umugore Natacha ico kintu wogihagarara ko gute abarusha ubwenge kuko arazi gukoresha ibintu bya hano mu gihugu arazi kubyaza umusaruro izina giwe sibyo mbega aba bose tureke ko baririmba indirimbo z'amahiti ikindi kintu bamaze gushika ko n'inyabaki jenzo kamanda bivuga uzambana nabi shauri yake hanilishi mugabo ukuri nzo kuvuga Natacha niwirambira usumba ubwenge abagabo bamwe bamwe jenzo kamanda kivuga bisa okay anawazidi akili umukeze Natacha rero jengira ndamukeze Natacha uyu munsi ni ronefu niho aje kwakira ku gashimwe mada niwirambire urambane n'umuryango wawe n'ibyawe byose n'abawe bose murambane ukomere ku muheto urumva we wikomereze akazi urimwo wikomereze ibyawe byose urimwo abandi nabo baguma bareshangishwa bavuga bata umunwa basubira les amis jenzo kwa mvuga ukuri kabisa kwa mvuga ikintu jewe kitonze ku murongo Natacha abazavuga ko ndaguseka mafu mama nyina gusega ukanyihera mama ako kawunga jewe nzokarya kandi nzokarya nagize na video ati Natacha yampaye kawunga kabisa sivyo ariko ngira ndabakomera induru Natacha rusubwenga abagabo bamwe iyo nduru nzokoma ndayikoma kabisa hari makuru reka ravugwa abakobwa bisabira kurongorwa ama video mazi wese yavuze haro rero binzo umukobwa yisabira kurongorwa ati leta riraba abahungu batararongora bafunga benda kubaza ubu rero leta igigendera dodo mbe erega leta ni wewe leta ni jewe dufate ko jewe nzogana na dodora umugabo narigeze kugira rusasuma nayigeze kugira rusasuma kera y'abahungu batarongorwa y'abahungu batarongora n'abahungu batarongorwa n'abakobwa batarongorwa twibukanye yuko leta siyo mchezo wa kuchezesha urumva leta siyo kuzwirazwira muzwirazwiranamwo ngo dukenenga abakobwa ngo barongorwe mbega ndakubaza ubu rero aba bahungu bose iyi leta igira imvugira abakobwa bose amabeni yose arengana nka gari ya moshi ngo naje mu rugo baze kwitwara nk'inka zo muci nk'impene zo muci ngo bakeneye kurongorwa mbega uwo mukobwa adashobora no kuboneka iwabo ni nyabaki ngo akeneye urugo uwo mukobwa adashobora kwiyumvira yuko yafata n'igikoropesho ngo akorope ayo mateka yoba nibayumva hanze bakumva yuko 18 zigeze abasohotse muhira yirirwa ryabo umukobwa no waje kubera ko ari ndaye ni ndaya nyene nyinshi ni ndaye of course nyinshi ni ndaye abahungu rero babigira kugira bikingire abahungu barikingira ahubwo abahungu ni mwizirike ni mwigumira iwanyu ahubwo rero je sinabasaba ko muguma kwa basona banyoko panga inzu mwikorera akazi mwene mwabona umukobwa yigenjeje neza tiya ndani nawe ntuzi umugotweshe kuko hari abakobwa nabo baca bagenda mu nzira mbi bivanye na depression ni komite y'abamaraya bagiye batuma iyindi maraya mwizo ni komite ko yari zimara mugana chevara nawe nindayo muzindi ntavuga abandi wewe katarongora ngira ntarabishaka we yavuga ko kwagura nawe nyine turazi ibyiwe byamaze kuvuga ni byinshi ntabyo nogaruka ku bya cheval none abakobwa rero
imbere yuko basaba kurongorwa ari babanze abakobwa imbere yuko basaba kurongorwa umwana wa 18 usanga muri ville yaparitse tureke muri ville ntituvugeho mu Kamenge ntituvugeho handi ubu abana bakiri bato ne basigaye baja guparika bakobwa baza mwisubireko mutazogera mu myaka 25 26 27 ngo dukeneye kurongora batangura kurira indezo bashira indani muzokwaba mushira kuri stati ngo zokwibera umugore wa Yesu Yesu azoza kurongora Nuri umugore wa Yesu yitware neza uronka umugabo mutazoba abagore bo mu kabari hari je no bunama nabivuze hari umugore wo mu nzu hari umugore wa kabare hari umugore wa plage hari umugore wa hehe hari umugore w'ihoteli urumva ico kintu muticaye mucige ko namwe bwe bakobwa mwisubireko nta muntu azobashira mu rugo kabisa Nibaza gutanga umuco reka tumushimire cyane. Nanje ndabashimiye cyane. Bose kwandukirana abatagira sabone munyaragase aruyaje abakunzi ba munyaragase. Bana jewe nugira nkonsi y'abakobwa iyiteho mwenyene. Reka kuze murasohoka amajoro kuko rijya joro musohoka iyi ni isi sirazunguruka. Uwitarazungurukira ko naca barabona. Wowe urabona uyu munsi rukwa kuri uyu munsi gushikisaha. Sivyo? Abakobwa biki gihe barasohoka amajoro hajya mwibaza ko atamuna bari karababona sivyo ariko mwana wa mama ujya mu banyi je mujyango nyene muri abana bataba posti ntibaza postinga ku mbuga bazobavuga kandi ukuntu bahanahana erega abahungu bazara barabwirana none uyu munsi uhaye uwo mukinama ejo haye uwo mukamenge ejo haye uwo mucarama udafika buyenzi ushaoza bavuga mu mazina n'umusahaye uyu munsi waye cheval sivyo ejo kazoha simbizi ejo hijya ejo ukazoha starboy hijya ejo uhe bande mama bazokuvuga bazoguhanahana uzobiciro ry'umugani uzokwa muherere mu maso bamwe bakutangatanga bose bakumenye ati nakaje naramuriye mama byukuri uri kutanga gwawe hari numwe aziza kugufata uri kutanga gwawe ariko umunsi waguye kumukoshi mwana wa mami isi kakuzungurukirako haupati bwana impanuro kabisa bazumvise nanje ndabashimiye gose